Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Haraghat ICDS project along Karbi Anglong Autonomous Council Social Welfare Lapen ICDS IC EM Rina Terangpi Kahumridam. Jitini Pai ECR ni Anardopor Pai Hiniapor Malom Karbi Anglong Autonomous Council Social Welfare Lapen ICDS IC EM Rina Terangpi Haraghat ICDS project along Kahumridam. Bangso Kahumridam along Kachetong Lakha Kep Hawarkhat Constituency MSC Ajit Kumar De CDPO Harakat ICDS project Mrs. Jusna Togbipi Lapen ke ICDS supervisor atum pen chenglok workers helpers atum chetongdun Lapen ke FIP Rashtriya Posan Ma 2022 Apharman Harakat ICDS project atum ta Chitini Phai EC pen Chitini Phai Thongkep an Pedoponpu FIP Rashtriya Posan Ma lake ICDS along asailu Ladak Osomar Lapen, Oso Chopat Hepen, Osomar Atomaphan, Kopi Koson si Kapacho Nangji Mapu Asai Sitami, Chethanchimun Ponlu. Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council Social Welfare Lapen, ICDS ICEM, Rina Terangpi, Perangke Atom Aphan, Nangke Pachini Dunke, Nilibangso Arpu Long Lokpen, Haraghat ICDS Project Along, Nangka Humri Chenglu, Athema, Ladak Kivanke, CDPO, Supervisor, Workers Lapenke, Helpers Atumpen, Kache Pachini Ponpusi, Thanpon. Habar Kat Pen Siwaram Kro, Karbi Anglong News. Yang tung kacing wai pak. Yang tung kopi kacing wai pon. Pini kacing wai mah. Pini tarmane kacing wai ke kali hadi ada pini bahadi bila suar long lok pen. Projektin dam nahi. Siap projektin ki dam nahi mane Karbi Anglong long apa tu long kris itu project. Apen Karbi Anglong la district East West pen kitina project orang kan yes project dah kalau kita naik kelas ini first time nak umri lo la pension nak taxi ini aku kajian dah kamji la pen aku yes nak tu tangkai lo boleh west nak tu tani kita Ase baik tu. La ICS tu abai nong kebab ji alam tu cingwai pan mapi. Lahai mangke nili pulau ke mana lahai kacing wai kacing saya meeting kali tinggal ini bagian ini laksua di parmena along di klaim cukup market kan worker helper pen cenglok CDPO lapen supervisor lahai timan cenglok lahai timan nak kacing tong dilijas ni family pura nak kacing umri dan sekian Samilangso Police Station ke parlo langlokso rong REME School Thanbang Manesor Kolita Hempen School along kache dambom ahu towar ebeng ingbuchok Lakha Kripli Korkanthi MSC Constituency ke parlo Samilangso Hawarmati Samilangso Police Station ke parlo langlokso rong REME School along Lo Thanbang Manesor Kolita Hempen School along an dambom ahu towar ebeng pen ingbuchoklu Lason si kedam tang pai pai ni phai thong kep arni ada por phai ner kepra achitem apor pensi hempen nang barlo bonta kopi ko son penlo ni monesor kolita bang skula hemta lele det si puthot pai pai ni phai thong kep rai si arni a hematum lapen lo thanra pet atum lapen lo charli klim somar atum pen chelang si ritar le bom bang bom si arlong athi pai adonga longanat kai pho phang along a motorcycle thekpon longlu laso pen samilang so police station raikom sai khia tuma phan birta pisi tong sekot pen ritar li pon asai dengpon lo bonta non puonta kangbodet monesor kolita phan theklong lila Samilang sopen long ba morning ti Karbi Anglong News. Nilihin pen gening dulu, ati mani pundak teacher takom heklo, soikia sar, bang troksi ni ke bang troksi dulu angge soikia sar pan mangge deputation pon deh. La songbong pen genon kita bang ta. Ola so amen thanik dakthak. Monesor kulita. Komentu arni ben salang liphan nang le tum ke thek bonong lilo. La sela so arni bang thar kier ni. Ada perang ne bajina kepra chitim lompen ke alang ni panen ke thekong le den Tanda nang le tum ben kama thap ona teng kulo tang te alang likisung ke podat ko pi ko son ben se kisung ko nang le tum ga chinia teng ben nil tum ga chinia teng kulo te alang ni pan theklong le det lo angge nil tum angge tumia bangke alang ni pan theklong le det jo ini alang ni aprang penta baik tv ke bangke asapu ane kita kira masuk dulu. Lasi ini dong matha bangki accident pensi guna ni cewar cop.
lason si mathalo amat sengge tumi bangke student jog jak inu ramek inu theklong le inu theklong gi laso masini tumda be start kori jot an melo class do de lo amat sang ton student pen ekute staff anta dam prung lo se la bom lang bom ma se hola karjo long pai laso re long pai rabai pang kusuma pen theklong matsi theklong pai mangke ani pulis atum khanta inform pilo anga thana pedawang lo pulis tumta si laso baik kado kami lang et penil tumna takema thaduna teng mate amoni dak accident ayat takadidet asono athiga accident pen si thilo bote thithiam ko ke huku kong long kon asin dui ma ko ta abe nasi amoni da phanke ko mane asong tumpon det ama agari bang dak ajo polo ne analo lo ne sita warkang fit la sama sini tangte nangle tum hin ben keri kak khuruk la so sai padeng pon mom luma ola bangenil tentu mi mata samlang so dam pak lo staff kadu kawe anta dam pak lo thanata la selang ni tum tanon deng pon mom lo klam pon lo la kana hemasor aphanta hang lo la selang ni tum ta ni tumi matse da information pi lo la pente report pila ten non amat la pini ang bong non karjulong ateng ben angli tum long pon jima ma long pon table so report bang nang tum nang li luma la so bang nil tum along nang le lang non mat sita mi nil tum aning ke ma tha bang ala aprang ating me sen pen chilong te pusinil tum Eastern Karbi Anglong College Student Union atum pen pherang ke amai kang nipon Chitini phai CR ni ada por phai kri se apor malom Eastern Karbi Anglong College Student Union atum pen pherang ke amai kang nipon Bangso pherang ke amai kang nipon angkok alam theke kedam tang ni phai thongkep arni Eastern Karbi Anglong College NAAC team ka humri pen B+ grade ke long pen KSA Jameson timung aro Bukajan District Committee mepu Moniram Teron ke jalin pen karchodam ahut men KSA Unite ke sengte kang det aputhak Eastern Karbi Anglong College Student Union a General Secretary Sarmen Tiso Union Body atum pen ninggang samse chepaklangpon Athema Principal Pendanglo Senior Students atum aphan anparta Union Body along arpu kedobom ahut aphan anta thangnat alam kaching waipon avi pin mensi KSA Eastern Karbi Anglong College Unit Seng Tekang Det Ajok Prabjin Pen Nangchi Pridak Nangji Kalit eke Seng Tekang Tang Unite along arpu kebak Tekang Tang abang phubang phiatum sai jok jepen arpu kacheo alu Bukajan District Committee atum aphan lonang kok pupusi phiarang ke atum angno Clardak Pen pachinipon Borjan Pensar Kurube, Karbi Anglong News. Timung KSA atum si ladak banglo apen ke ladak KSA a unit nang sengkang lo sitame nili sitame tudun lo sitame thangta chiniun de la senior atum hantahang hela sorni la pen ke union body tum han sitame thang pachini ave lamte pachini ne la pen ke la sorni la son sengji bu sitame chiniun de nili tum han sitame nang hang ladak meeting nang dodon thapu sitame nilitum sitame thang chini do nabe ke lasarni ke muniram teron longbersing tiso lapen ke Jameson timung la so KSA hin men sibang sitame latum sitame arpu bakang rep lapen ke unit sengkang sitame principal lapen ke GS atum tang sitame thang pachini ipon pe ante nage la software se unit kom lama mate cerita ko nili bang arpu ke deng de sitame hola sorni chitong duno nili bang union body hisab se duduno sitame nili bhanke laso unit arpu gideng ponji KSA unit arpu gideng ponji bubange lamplar nang pachini dakde ante nalo to mahian pen ko ang apor si pi de bang so unit ka chipra pri ha apor bang ke kun plote non machita me chaklo atheke lage student bhangi me iko edat po college hin bhanke atheke ladake aprangment organization sengse lapen ke
KSA atum han sitame ladak pinin hang hidelo organization han ke kaprek KSA tum han sitame hang hidelo atheke organization senglo plote ladak ke college along ke politics ason si kheladat pola pen ke ladak party sitame du po lapen ke election le du sitame election sitame bangso lapen yarling asu lason si election sitame padu bom lapen ke bangaso ke aning isibat lapen ke arling tumbang ke aning isibat bidat po lapen ke jong si KSA ladak unit nang sengo lo plote student nang bang mi pon ipu ida po la Jameson Timung KSA tum ladak latum dak Bokyan District Committee la Muniram Teron la hedom ben kebang hot la alang litum kebang ke panong lor la bangke nilitum chini tu na tenggol te alang litum bangke la ke nilitum long la inspection nag NNAC inspection la solong B+ nilitum college pen dak lason pelo grade long no lo laso along alang litum isi principal pan nangkarchu laso kebang di silang tum panong lor laso panong lor pen isi langdam boleh alang litum ale kacu en bangke la dak bang pen mane